masodan. Kéngkén cara nyodan. Tang, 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 tang. Itu suud apa? Wis, karena kesana mau balik. Luar biasa. Tapi nanggung-nanggung tuh ponakan. Penonton mau kelas-kelasan. Juga suringin, dingin. Nggih, Bang, ya, Bang. Bang paling simalu, artinya wayah karcis paling bawah. Suksma banget semeton titiang niki para gusti suryan titiang ring jagat Jero Kuta Batubulan. Bang sing pocol, tumbén jani drama gong di kota gitu. Penonton rame. Asal orang Batubulan, apalagi Jero Kuta, penyanggra luar biasa. Kompak. Dan istri-istri kompak, uli pakaian bukan kompak. Penyanggra kompak. Antek kopi kompak. Pahit-pahit. Kali mangkin ngalih penonton saja kéweh yang berpikir, uli 3 bulan ampun wénten isu kal ngayah bin payu, bin sing, bin payu. Akhirnya payu mataken dia ngaji, malih bos. Kurang ayah hari Batubulan wénten apa balik. Sebab payu kira jadi drama, suwung. Ada gerigi dia pus kadengin. Seret. Nah, kan tapi trauma. Kasar orang iga drama, penontonnya mesti trauma. Aku niki ngayah di Bentuyung drama. Tuyung Ubud yang ngayah drama aja pak balik. Yang pulangan Bang Kursi tiang pacaran. Sakit hati begini. Niki yang mau rame gini, suksma banget, ampunang kali ini nih. Ya, begini mau biasa kalian penonton. Buat yang ibu-ibu, ini mau alih sing ada. Ini mau nyirian jagat Jero Kuta, jagat Batubulan, kemu-kemu. Ibu-ibu sekali perang kamu sih. Orang moko-moko. Dan kali mangkin aku orang tuh sing dadi meremehkan kaum wanita, apalagi ibu-ibu. Yang sing ada ibu-ibu sing prakat lain. Paling pertama, uli mara tedun, matanding. Bin muspa, basa muspa, wénten karya, bin nyanggra pragina, ini sibuk. Makanya bisa lagi nyapa ibu-ibu. Ibu-ibu paling pertama nyebarang berita yang paling aktual dari ibu-ibu. Coba, Mang, pembunuh aja besik, nggak gosip nomor satu. Dua sekali ibu-ibu, contoh, cuma kan contoh, asal ibu-ibu mau bunuh, mau pasti ngorder. Ih, I Mén Putu panak nih, nganten koné tamat beling malu. Jelas malu nih, dari itu kan. Karena itu ibu-ibu yang paling utama, makanya kén ya, benda ya, wénten menghargai kaum wanita, wénten ngajiang anak istri, nikalah kesenian dan budaya akan bangkit kali niki sebelum dia ngajegang seni dan budaya Bali. Gung Arianda niki uli sekap wénten drama gong lawas, ketua yang hebat. Artinya drama gong malih bangkit, bin ada nak ngupah-upah drama. Walaupun tinggalin cocok, Bapak Ibu sekan, asal orang drama lawas makin tinggalin cocok. Jani ninggal, bin 6 bulan, bin ninggal. Cocok. Yang penting selamat segera rahayu, sareng sami wénten penabuh, wénten pragina, kolaborasi yang sangat baik. Niki wénten senior titiang sareng sami, wénten panglingsir sareng sami. Niki satmaka dané semeton titiang sareng sami, micayang malih energi positif, mangda panjang yusa, sehat selalu semeton titiang sareng sami. Jani nak pragina liu. Ngomong duak-duak cara jumah dengan sun muspa nak bisi darma wacana. Niki wénten kéto. Ten. Wong jumah dengan nak soléh, nak gumi désa udah soléh. Sun muspa wénten mangku nang tapakan sing ngerti nyimak nih. Bahasa Indonesia campur-campur, mari kita tertawa. Asal pun kedék, pasti sehat. Asal pun kedék, pasti seger. Padahal ini 100% bopok. Cuma yang dibangi siu adalah kedék. Sing ada lemah sekarang, sing. Orang lemah butuh. Terus dia muncul aku nang Pedro. Bro. Nih, bro. Pawang nak butuh banget. Oh, musik back ni. Yo. Di suara Jero Kuta. Makesiab ibu-ibu itu, makesiab. Ih, seken Pétruk. Bisa karena mau ngalih. Nih, ibu-ibu. Hebat. Penggemar drama ini. Dong orang yang ngalahin. Oke. Jenu, Séja. Hah? Betara Sakti, panjak jero kutané. Niskalané ring Ida Sang Hyang Widhi. Yén nu séda kén panjak muli pangli Pétruk. Bukan karena Anda yang menentukan hidup mati manusia. Keliru Anda sebagai seniman. Mara masyarakat makanya antusias. Ngundang drama gong lawas. Ditunggu oleh pemedak sareng sami. Hanya yang ditunggu adalah penampilan seorang legend. Dia kemarin besul, dia kemarin nang. Pula cari pada cuma. Anak menyesuaikan umur. Penabuh udah hebat-hebat. Hebat. Artinya menyesuaikan umur tabuh. Oh, tabuh. Yén cang pesu tawang nu muda, nu energik. Energik. Cing aja, pung, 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 pung. Pung, pung, pung. Tawang cing pesu agak pung, tabuh. Yén cing gambar apa? Ujang ngigel. Ngigel, cai. Nah. Cai ngigel, kéngkén tu. Tabuh totang. Totang. Timpal tu. Dia timpal. Timpal. Timpal Bangli, sebagian besar uling Bangli, Gianyar bergabung, sangat timpal. Drama gong lawas penabuhné Bangli Gianyar. Punyan cang. Sing lah timpalé. Yén cai mai tunyan ijo ci bareng. Sing Pétruk. Sing mobil cangé. Jadi sing iya orang nyemput sakit apa? Ini lah timpal, so iya, sekata deh melah. Gamelan ngigel. Lén besik mobil cangé bareng. Meli bensin. Ci negak di muka menekang batis. Ané ngelang mobil. Dori di bagasi. Cang sing masalah tuh gitu caranya loh. Anak-anak muda jangan berlebihan berbicara. Apalagi kita hadapi manusia-manusia atau audiens yang lebih hebat. Bicara hati-hati dong loh. Sing cang éran. Érané? Bu, unyang yén sing nak Pétruk belum terkenal. Tapi di belakang baru kan ibu-ibu meseluk bodas. Foto kau foto, ada selfie, ada video. Cang di bucu sing ada ngurunguang. Di bucu ya? Ada kulit rabies. Ah, kalau periksa boleh ke dokter hewan, oke? Dokter hewan. Kéngkén ya. Nyaruang, cing, nyaruang, cing. Di Batubulan bumi tenget. Bumi tenget. Asal mau perbatasan pasti tenget. Gianyar Denpasar perbatasan. Tameng Wijang jagat Gianyar. Udah wajib itu macam-macam. Dulu tenget udah besabukan nih. Besabukan. Dan sing udah ngalbuk ilmu pelet, mungkin ibu-ibu konyol mau bodoh. Udah nak ribut ini mau bodoh. Memberikan praduga tak bersalah boleh-boleh aja. Sing besabukan. Apa? Bukti fakta yang berbicara menentukan saya mau sesabukan dari Bangli. Kecil, sing nyoba nulian sesabukan, saya bersaksi. Ragat aku aja, aman sing sejo, itu bepunah sesabukan ini. Ampura pemedek kang sami. Cang kita lekat sing dari ngomong sesabukan, tapi setagen ya nang. Sing keliat kamen cang. Tadi ngomong gedé kan ujangnya ada punya popok jegég-jegég punya popok. Buktinya ada di belakang. Apa makado? Apa makado? Benar. Yé, ci kadang cang tumben ci mai. Cang mulai tahun kuda sing mai ke Batubulan. Jangan semeton, jangan beraya buci penamaturan Indonesia. Nyén sing nawang. Terus. Kencang di belakang bé, pekah, pekah. Bodoh yo. Sing tadi, sing sampai ati cang. Ayo dong. Oh, iya. Semua suara di samping cang. Nih tunduk cang, ajak makacang nomplok, cepakan tunduk cang. Udah, ojang aja, istri-istri ini udah, ojang. Bener. Apa sebenarnya makanya saya ngerti udah, cang? Makanya, oh, ini, cang, mulai anak generasi belajar sama orang tua. Jangan berikan praduga tak bersalah. Ketemu dengan cewek, bukan karena sesabukan dengan colek kuno. Mendingan cara ngéngkén uril, yang benar-benar dia awang. Yang cang, oh, bidang kéngkén. Oh. Udang periode mai. Hah? Makanya kita pelajari situasi di suatu jeruk kutun ini. Oh. Kalau sudah kita Yang pelajar ni, Hah? Apa yang kita pakai? Apa? Lebih tembak dengan P. Tembak dengan, oh, P kan apa? P, menggunakan P. Satu huruf P. Satu huruf P. Oh, makanya nggak pokok isi. Bukan bukti nyata, cah sing ada ngawe. Satu huruf ini. Iya. Ini P apa? Tangan cewek. Oh, satu huruf P kan. P. Memang ini jangan semangat lali naik Batubulan. Nah, silakan. Seret ini di Kota Baru, orang seret. Ada cewek, tidak kudu lewat P. Ini tuh mulai kaji sing madu P. Di terminal ada cewek nyegek P. Cewek sing mah tabrak bis payu. Tadi kamu ngomong mas bok-bok. Bok-bok. Ini sekon nih jambang. Sekon. Mumpung nguring. Nguring. Satu huruf, satu huruf. Ya, jadi bangcang satu huruf, kelakuan anak salah. Mun satu huruf nih. Satu huruf. Hah? P. Datang. Main ke Jero Kuta. Hah? Pelajarilah situasi kondisi Jero Kuta. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisi semuanya, tembak dengan P. Apa tuh? Pendekatan lebih awal. Saya marah, aduh, ini ayo mulai P. Ngelodang P, teko terus kampung. Pendekatan, pendekatan. Pendekatan. Yang semua ya pendekatan. Marah saya kalau sudah kita dekat kuasai cewek itu, marah saya pacaran. Aku main pantat ya. Bunga traktor, boy. Oh, pacaran. Pacaran. Yang semuanya cewek jadi kudu pacaran. Cinta sama cinta, benar. Ajak balik tangan, tembak dengan P. Apa? Pakai pinang main ke Jero Kuta. Pada pinang. Banyak aku menghormati dia seorang lain. Yang semuanya pada pinang. Bo, berangkat, mari tembak dengan P. Apa? Perkawinan. Apa pinale, lumuani. Oh, yang terakhir perkawinan. Perkawinan. Oh, ya, ada sing, ada sing, ada. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Wah, sih. Wah, main di kota, sing awak ngomong. Ini mah dulu nggak ya? Aku hari anu taat dengan hukum, aku nak wajib. Ini sing undang ragane ngawak. Raga jadi seniman taat dengan hukum, kalingan Cina dua rakyat jenderal boleh hukum. Wah, wah, kita menjadi nak lu lagi perkosa. Bocah atur orang main ayah. Bulan ya. Makanya itu mesti perkosa, perkosa nak lu lagi perkosa, yang si perkosa nak lu. Oke. Polisi sih, Pak. Yang mau berurusan dengan polisi, tembak dengan P. Penjara. Penjara sing ngoyong. Makan sing enak, tidur sing enak, dia pasti ngeres. Kasal mau di penjara ngeres, tembak dengan P. Apa tuh? Pengabenan. Langsung semeton Jero Kuta kayak boleh lanjut. Ujung, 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 ujung. Ujung, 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 ujung. Uling kaja macan, uling kangin macan. Ada nak lewat, uling ubud. Wénten napi di Jero Kuta, Pak? Ada macan. Wénten pangabenan. Sira mati, Ipe. Petruk. Wuh. Awi nggak bos satu jelek-jelek gitu. Untuk lo orang ini, pendekatan lebih awal kan sekarang. Wah. Coba saya. Pergino di telun ngidang kematian pergino. Tak sudah ngomong. Nanti P Petruk. Pengabenan Petruk. Hebat saya. Coba ada picu nasi kotak. Aduh, mantap. Cang lah tu maning. Begitu? Tu amah. Tu cang kena orang pameran macam di sini. Sombong saya. Anak muda kamu. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Sombong kena kena. Barang aku pengabenan matiang. Kamu takon cincai, ci jelema suno, gede bayan sini. Ngidang enak tuh. Ngidang enak tuh. Yen cang jelema tuh, ngecai molah cang ngidang. Itu dia. Yen mana arah? Dia ngortang arah, dia ngortang arah. Udah cuma di Bangli kan ngortang arah, udah dia ngortang arah. Dia gue di sini apa orang? Senawang, dia gue di sini apa orang? Maksudnya, maksudnya, maksudnya. Baik. Sing peduli ini. Bego, bego. Ini apa? Wanén tiang. Tapi tiang nak mapan karya tiang. Nu ngajak masih. Adi tiang karya ring Jero Kuta pang nyak lanus karyané. Jani tiang sing nyak biakan. Néh, néh, tuh. Néh, lawan kok. Dah sing peduli biarnya cicing, woi. Ngomong traktor, woi. Ada garansi. Meseko cing ada dua. Ada garansi, tuh. Cing, tiang busan nyekuk gong nyaman, cing. Kita latihan. Hah? Latihan. Latihan? Sing orang nak busan. Mana tuh melasang sih, di basa biakane melasang. Enggak nih, melasang milu penonton. Wéh, raja lengeh. Beli melasang busan tuh. Beli. Alah, tuh. Eh, jelas ini kéné. Ngelah parekan dadua, yén dadi bang gelah bang menyama, ya. Betul. Betul. Jelék, jelék bareng-bareng, melah, melah bareng-bareng. Nggih. Yén makeda, makeda bareng-bareng. Oh, gitu. Ngedah kalau ini kan aku muda. Oh. Jelék, melah bareng-bareng. Kéngkén melah sebet lego patuh. Patuh. Macam kamu. Benar. Oh, harus itu aja nyamur. Mula kita pernikahan. Oh, ya itu baru menyamur. Nah. Nyamur di depan, ada depan. Ada depan. Di nyamur di sebet, ada sebet. Biasa. Oh, menyamur di dolar sih udah itu. Siapa? Urin timpal, dua. Sudarmaning dadi pemimpin, nah, yén Gustin cini melasang anak gel amiyakan cara parekan busan, kok. Nggih. Pelit tuh kan. Oh, udah nih, Wak. Memberikan contoh terhadap ida dané nyama braya, terhadap masyarakat, pang sing ja miyak-miyakan bersatu kita teguh bercerai. Untung. Bersatu kita teguh bercerai. Kena kawin lagi. Ini mana sih kawin lagi? Dok itu lah kena, kan. Sing dadi bener kéto, awak nyama buka sepit deh. Oh. Yén cai miyakan, yén panen ke ci majago, majago, mana? Rela berkorban demi orang lain, ini cai jago nih. Nih, aduh. Aku napi? Ini mana itu dia? Ngajiang. Berarti orang bawa jagur. Ngajiang, ngajiang. Gua jagur beli. Malah orang ini cai jagur nih, cai jagur. Para kita nih cai jagur nih. Nih jagur. Dia senyap ya. Hari ini. Dia merasa kén déwék tua. Udah menjaguran di désa anak. Ada yang kasut. Melah menjaguran di désa anak. Mana mah? Yang mau saja menjaguran, lah genang, tongos. Yang bisa bersilat, genang semua. Bertinju, genang, tempat. Nah, juara. Ini mah, oh, iya. Agak juara man pipis. Benar. Sing mana kamu semua. Sing majagur ngelah musuh liu sing. Pengentan marah masuk Islam. Kan sing dadi ra pernah kéto. Ci awak dadi pregina mara-mara, belajar ra pernah. Nggih. Nanang cicak nempu pidan. Bagus. Jadi macam. Oke, dah. Cicak urung ci. Eh, makin sampun api. Eh, ini, oh, di Paman Agung sing tenang. Eh, aduh, kenal? Kénkén kadén unduk ya, awé jani. Jani tangkil ya Paman Agung, Paman Agung. Enggak. Lah, ngantos ini apa ya hitung ya ini pentang. Oh, enggak, pun laki bercok dewa, pacak menang, dan berpatih, bentang atur ning dewa. Oh, oke. Ija, menang. Iya, terus, terus, ya, menang, terus, terus. Oh, jani, ada orang penting. Serem, jani, Gusti Patih Agung. Iya. Awak nih mungkin. Tapi mungkin aja. Metato. Dal. Hah? Dal. Wéh, halo, serem nih. Lah, serem nih, resem nih. Siapa mau dulu? Balak. Wah! Wah! Rasa samar-samar tinggal. Kénten tu, aduh, di tukang ukir tu. Tukang ukir? Iya, betul. Bang, bapa matakon tekén cai. Dadi apa cai dini di karang kepatihan? Parekan. Parekan. Loh. Iya. Kénkén patut sesanan parekangé dini di puri tawang cai. Napi itu? Ijeng, ijeng. Loh. Ya. Patut cai ané nyingihan. Linggih bapa di karang kepatihan. Benar. Dadi cai ané nyemsemang. Ampura, Ditya. Ditya nyemsemang. Lalu dah, ya, mohon. Pelungguh kita minta. Subakti, subakti, Ditya. Merasa. Iya, nah, bakti cai. Wéh. Tidurin benar. Wéh. Tahu amat. Ang, kok ini cai. Mirip batu tuna. Apa kebang bapa di karang kepatihan? Bukan sih, bukan. Kamu sih kangen kan? Ping kuda cai nunas lungsuran di puri kapedeng. Ada kan wajar nunas lungsuran. Ping kuda? Ping kuda kena, eh? Jadi icen, eh? Ping telu selid caya cai nunas ané madan pica di puri. Sing ada unduk ping telu. Jadi apa cai? Beno, aduh, dadi bacén, sing ada dadi pemina. Wéh, Gusti lawan cek kandang nesen. Aduh, Gusti Batu, ah. Ya, jauh rakan beno-beno lunas. Aduh. Semangat ke sana. Tengahnya cak sing apa? Duh, bah. Awinan ada cai di karang kepatihan. Berapa? Awan cai undukné. Apa lagi unduk? Bang, kawan, saya ngajak. Iya. Ané malu kalian bangka, tekén reraman dulu, Pétruk. Oh, Pétruk, Bang. Bangka, raman dulu. Oh, Pétruk. Mai, pungkos ke kawan, ke patihah. Bapa ané ngolék-ngolék bungut ibané. Gedé buka jani, ang sesuak bungut cainé. Oh, berarti bungut ini jelek solék, oh. Tapi ramai cai buat apa itu? Sing uli pidan di puri jelek solék, pantes alas sikit. Jelek solék. Itu jelek solék itu. Cai lengeh-lengeh. Nu bara bongkosé ka karang ka patih kang pang sinawan. Oh, nu bara. Bener. Oke, Bang. Udah ada uji duka yang bidang. Aduh, mana diwah bidang? Ayo lah bidang. Uji ada bidang baut, berlebihan di jalan bidang. Iya. Penjelasan apa? Saya bikin cari yang ini. Ada satu lagi bidang, Bang Uji. Ampun, bidang. Kan saya, mana ini? Mejak. Baru mau uji. Sejatiné cai pangawang, kelawan yang tahu. Ini dia. Alika pengajar bidang. Yén alih uling anu madan goba. Betul. Serap panggil itu. Tapi itu. Sing saé cara bapa goba ini. Hanya yang kita apa, biji lain goba. Goba lagu orang nak dekat betul, eh. Wah. Aduh, gitu ni. Iya, iya. Iya, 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 kamu. Ini, ini. Cai. Iya, iya, kamu dulu. Kau. Kau, kau, kita betul. Tugas nerangan cai mati, bapaan cai ni. Eh? Mémén cai beling malah 2 bulan tang kawan cai. Mémén tidak beling? Bener. Atau memikirai? Adi mawen cai. Oh, tidak, tidak beling. Kita berbicara apa adanya di publik, apa salahnya orang tua berbicara? Wah, orang pasang. Aturannya pekarang kepatihan. Iya. Sing mémén cai. Nggih. Bapa ané bakal ngetuk-ngetuk. Ping 7 bulan lekad lantas Pétruk. Oh, lekad, ya. Bulan lantas lekad, bareng saya mulai colek-colek itu bungut sih. Colek-colek. Kona aja punika panjang, ah. Dan lemah, ah. Itu mangsa ni. Menaken bapa kakak patihan. Iya, iya, itu. Jangan tuh, mangkin jagaté kadu puniki, jadi dia pemargi nabi dina wénten. Mane dong, Bude? Oh, sida anak lingsir. Betul. Bapa istri. Wah, idang bapa kelawan cai. Tangkil di kerta bagusan. Ah. Bener, bener. Kaos gecan itu. Kéto kan ya, urukan ci kusen cainé. Kan, oke, kan, tuh. Penakin sampun api. Penakin kurang gelah. Nah, nah. Ada jam raosan ini. Nah, ngudiang Nyai bani Napa itu? Ro, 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 ro. Jemo né, jemo, jemo. Iya. Iya, Pak, lo jemo, maksudnya jemo. Manusa. Ada yang bani metakon. Ada yang di taman yang di nak liu kéto. Wong sana liu. Tanano liu. Oh, ada yang kéto. Aku kéné cedéké yo. Yo, Pak Maman. Pas sing karo lah. Yang ning lan tamané iki. Né madan taman batang jarak. Apa? Apa? Oh, jarakan. Batang jarak. Jarakan gitu. Aja, drama tuh. Terus kan juari, sungkan apa itu ya, makan ibu Cokor Déwa? Lok, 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 ya, kok. Lok, lok, ah. Kok lok, yang? Tadi pernah makinnya kan, tanda terus enggak, enggak. Jangan makalok-kalokan gini, anu. Hah? Bengi leklakan nelpon tekén adi sing ajuari. Wah. Bengi leklakan nganggur umah adi sing ajuari. Sing ajuari. Aduh, kita ini kasar kena lu. Apa? Mati di balik. Oke. Ini batuk. Batuk, oke, cara anu, semati Bang Uya, cak melisah. Ini batuk, mesti. Bujang kuda, jam 11, kadang mari masuk. Dah suwe sini nih. Itu pun aku, mani tengahin masuk, mani bikin aku sampah. Mbak, jangan jauh ya, sing di jero putus, sing tepuk. Tahu hatimu, sedih sirna sudah jadi cinta terindah bagiku. Mengapa kau biarkan berpisah? Kapankah kita akan bertemu? Entah kapan kita berpisah, cinta abadiku terdapat darimu. Kita akan bersama-sama. Aduh. Sudah kubilang bapaknya galak, sudah kubilang ibunya juga galak. Sungguh adiknya tidak ikutan galak. Tunjuk-tunjuk menur, jauhnya jauh-jauh. Menggantung, melipah, tunjuk aja manten. Awak gue senang-senang, gue ego ngejir. Ini malah. Apa sih, Dek? Yang ngomong ngejir deh, soalnya. Malah cenik-cenik tabio kerinying nih. Terus, itu? Cara besi, jong jit aja nyeleneng, Bang. Yo, yo, memang, yo. Kalau saya yang beli liu, raos ayo lah. Ya, beli lah. Yo, gitu aja beli, yo. Walaupun sing kenal aja. Nak kéné beli nak tuna genteng. Ngurmas anak lo sing bisa. Oh. Cakapé, yuk, kelangon kira, pikir. Nah, bajang ajak tuna kan angus dong. Aluh-aluh nang di rabi. Orang nak sing bisa ngemeseng rabi, sing bisa ngemeseng kurang. Ingat menek darahnya, yén, olehnya, ya, orang saking halus. Kesugihané dini jak lo, Bang, Bang Wi. Lo nyangka sugihané doang, Bang. Dong beliné puniki wénten iriki, beli daging luruh anak istri asapunika. Oh. Mrika mriki luruh anak istri dereng boleh ngantos mangkin. Oh, sing bisa, lemah sing bisa. Beli di mrikine sampun sugih, beline ten kirangan puniki. Masa yen ngrereh anak istri asiki, beline ten boleh ya? Ora sing bisa ngemes lo. Jak awak lemes puniki istri wong masih istri akeh nika. Ora namung larabi. Napa nyang padang lak beduh ben kenalnya apa sih? Dengan kita ke kantong sih. Bener-bener, bangsa yang kalau kita pasang. Beli, pinten dumun atur titiang. Titiang puniki kantun alit. Maju aneh itu, nah. Karena sih ya. Anu bani, nanti bani pusat langsung lah. Nah, ulian luh, ulian luh jani lan. Kénkén idup ibuné. Anak luh. Nah. Kontan, kontan, siap. Ulian anak luh. Apa lagi dah? Ayo. Adiklah. Si, yén ia mati, tanem né idup yang tuntun tunan, né tunan. Nah, kéto mati. Lo saja posting sapi mau tamu.